Kata pulang-pulang. Pulang-pulang. Buset, kalau gua menang kualat. Wajar aja nih. Jawara gue jatuh. Lah, terus Babanya dari tadi lu bilang anak balap, orang tua udah lawan ada yang lain. Bensin. Ayo, mulai lagi sama lu. Ah, ini hari penentuan. Udah, pokoknya jangan mikir. Silakan Rocky mau masuk. Aduh, dia boleh pada jatuh pulang. Oh, jadi lu Lah, gua ada depan di sini. Tolong tanggung, habisin sekalian. Malu-maluin lu. Habisin, Pak. Habisin. Eh, Bang. Ular sawah, ular beludak. Ngerayapnya di tanah yang licin. Maksudnya? Kalau sampai lu juga bertindak, terpaksa lu juga gua habisin. Oh. Buset. Bau. Kayak kata banget. Hah. Eh, celana robek, tolong jahitin ambilin potongan buat sambelan. Sebelum gua di sini bakal dihabisin, gua pengen tahu sampai di mana lo punya kemampuan. Buset, pengen tahu. Kan. Hei, Aja. Sebelum lu gua habisin, gua pengen tahu sama nama lu. Eh, lo kenalin namanya gua Rojali. Mukanya manis, hatinya jeli. Hati jeli. Eh, musuh nggak pernah gua cari, tapi kalau ada pantang gua buat lari. Hei, siapa namanya tadi? Gua lupa. Rojali, katanya bukan Rojali. Roh halus. Roh halus. Roh jahat. Wah. Dari kemana? Lu rubuhin dulu gua. Rubuhin. Iya. Silaturahmi, Bang, bukan cuma lebaran, tapi kalau perlu kita lakuin dengan penuh kesadaran. Maksud lu? Ini hari kita berkelahi, kalau menang kagak jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Jadi lu ngajak damai. Ya, dari tadi lu ngomong. Ya kata lo, bapak gua juga bohongin. Gua alat lu, gua ring lu. Nah, Dan lagi lama-lama. Panas. Wah. Lama-lama. Weh, tuh, tuh, weh. Boleh juga. Kameranya cacat, nggak bisa kena matahari, nah kena matahari jadi flare. Ah, main colongan dia, Bang. Woi, udah masih masuk, jangan keluar. Buset, boleh. Eh, berhenti. Percuma gua di Banten lama. Eh, lu memang Kalau gua masih takut sama beginian, gua mundur. Dari gua mau masuk. Oh, jadi lu sakti. Oh. Wah, coba balikannya lu bacok. Wah, golek. Golok. Hei, orang nih. Cepetan dah. Weh, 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 weh. Udah kan gua bantu. Balik, balik. Kalau gua jatuh bukan dibangunin. Injak gimana mau dibangunin? Mau bangunin nggak ada bayar lebih. Jangan ngomong. Mana, Bang? Udah ada lagi, bisa ada lagi. Saran pertama salah Cuma udah dicukupin, Bang. Ya. Masih ada saran yang ketiga, Bang. Banyak banget salah lu. Nah, potong aja pakai gergaji kudu kita demi. Bertahun-tahun anak Mulai kita mengaji lagu si Edo bakal main. Oh, jadi pengen denger lagu si Kenya. Iya. Bang tepuklah dan pilih. Jangan lupa ulinya di tapenya. Lantas bagaimana? Tahun juragan rapi belajar lagi nih. Tolong dengerin lagu si Kenya. Allahumma sholli. Allah.